Pathian thu ngaihthlak chunzawm hnga nilangin Joshua bung sarih caang sawm aṭang hian caang 12 thlengin Pathian thu i ngaithlang u. Tin Lalpa chuan Joshua hnenah, Tho rawh, engatinge khatia i bawhkhuh reng ni? Israel ho hian thil an tisual a ni e. Ani, ka thuthlung pawm tura thu ka pek kha an bawhchhia a nih hi. Ani, thil hlui hlawna mi pawh kha an la bawk a ni. An ru bawk a, an zep ru bawk a, an bungraw zingah ngei an thuk ru a ni. Chuvang chuan alawm Israel a thlah ten an hmelma te an ngam theih lo. Hlui hlawn thil an lo nih tak avangin alawm hmelma te uma an tlanchhiat ni. Thil hlui hlawn cu inn zing ata in tih boral phot lo zongin inn hnenah hian ka um dawn tawh lo a ni. A thu kan chiar kha Lalpan a thar in mal min sawmsak rawh seh. Amen. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, zan inn ah hian a ropui lai ber ah lo um ang che. Thil dang kan dil lo che a. I aw min hriat tir la min ti har leh ang che. Kan zavai hian thlarau in min pawl thar la. Hnehna min chan tir leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kan thupui zir ho tur atana ka rawn thlan chu inkheh kan ngam em? Kan ti tawp mai dawn a ni. Enge inkheh kan ti chuan kheh ti chu rawtuai te hi ei tur chuan kheh fe lo ngai a, mautuai te pawh ni tho. A kawr me zawng zawng hi kheh thlak lo chuan chuti mai mai hian lo ei theih lo a, tumbu te phei chu ei tak tak tur phei chuanin paih teuh a ngai. Chu chu ni ringawt mai ni. Le Israel faten Kanaan ram an luh dawn khan Pathianin ti hian thu a tiam a. Pathian chu a thu tiam ah hian a rinawm a nia. A ti hlawhtling lo ngai lo reng reng a thu tiam hi. Chuta thil tiam chu a thu tiam chu Kanaan ram chu ka pe tawh diam a cheu tiin in thlahtu Abraham te, Isaka te, Jakob te hnenah ka tiam ram kha a ti. A lo tiam rei tawh nia. Lal le milian zong zong te pawh Joshua hnenah khan i kut ah ka pe tawh e a ti a ni. Tin chu cho ni lo an thlamuan thlak zia chu i dam chung chuan tuma rengin an chelh lovang che tin a tiam thlap. Mahse an han luh a Pathian a tiamtu a rinawm a ropui tehlul nen a tiam ang loin thil a thleng ta tlat mai a. Anmahni avanga hmelma te tlan chhe tur an nih vei nen anmahni zawk an tlan chhia ai khua an hneh lo. Zahthlak tak ni. Pathian khan dawt a lo sui ring ring i mun le ka pe tawh diam a cheu ti te chun hneh char char mai tur a nia. Hnehna lawm a lam reng mai tur kha nia. Hmelma te kha Lal Pathian thutiam ang tak chuan awm se thil thleng se chu hmelma te kha an khur tur a nia. Anmahni zawk an khur. Hmelma te mangang tur an nih laiin anmahni zawk an mang ang. Kan ram tunlai mang an thlak zia chu. Nu leh pa te fate vanga mu thei lo tam tak an ni. Kei tehlul doctor hrekim a awm in ti maw tih mai tur min phone te an awm ve reng mai. A kan la sawi rih lo ang kha lai kha chu. Israel fate eng a ti nge maw hetiang an awm tak le? Ai khua an bei a, a zin ziah dan pei cun an vai pawn kal a ngai lo. Tlem ti a in tir a, an that chimit tham le mahse an rawn tlan chhe hawng ah an in hloh ṭeuh a ni. An thi ṭeuh ni. Cuta chuan an mang ang a, Bible in a ziah dan phei chuan tui angin an nem a ti a maw? Tichuan Pathian hma chuan an bawkkhup an ṭawngṭai ta. E, Pathian in an rawn chhang rang ko. In bawkkhup a in hneh tawh ang. Rawn ti chiah se ṭha tur a ni. An ti lo nasa khawp. Joshua, tho rawh. Ring lutuk em. Ingate kha te bawkhuh reng. Bawkhup a ṭawngṭai hi hnehna ni lo an niang. Bawkhup hun chu awm ang. Chawngei hun pawh awm ang. Tlaivar hun pawh awm ang. Bawkkhup a ṭawngṭai leh chawhmeh a ṭawngṭai kha tiang kha kan sawi chhia a ni lo. Mahse hnehna ni selang chuan in hneh tawh ang in bawkkhup bawk a rawn ti awm tak kha a ni. Tho rawh, engate kha te bawkkhuh reng. Chutah chuan an hneh lohna chhan a rawn sawi ta a. Ka duh lo zawng in paih bo hma chuan in hneh leh tawh ngai lo vang. Chuti mai pawn a ti lo, in zingah pawh ka awm tawh lo vang. A rawn ti tawp mai. Ṭawngṭai bawk khup chawnghei Tlaivar tih te hi a uar ber hnam kan ni hial awm mang e aw ka ti a, a keini Synod Revival Speaker phei chu maw uar leh zual e kan ṭhingṭhit ti rap zel mai mawle. An an bawkhup ti rat rai puar ho mang an na khop hian lo bawkhup tur kan ti ṭhin. Tin, kan hnam chu kan ṭha ka ti a kei chu maw. A ram hruaitu thleng thleng pawh hian sai puan kan sin hreh lo reng reng. Kan CM ho in sai puan roreltu ten an an sin mipui hma lam mual ah an an ṭawngṭai sual thu pat chawi. Aw hnena chu ni se a tawk khawp ang. A ropui em em. Khatiang state dang kha India ram hin an awm ka ring lo. State Day pawh State Day of Prayer kan ti ngat ania. Tin lam mual te kha maw grass an phah ma chil diak. Ruah sur vang lai khan ṭawngṭai chong en ron huai khawt a. LPS te khan an ron live a. Ruah sur nasa sia tu man kal lo ang chu ti nak lai. E chir diak a mu tur tak tak an ron kal khawm. Ni 40 le zan 40 chonghei ṭawngṭai huai khawt an um pawhin mi ṭhahnem takin kan zawm thei zel a ropui lutuk. Mahse unau tu kha zong zong kha ka soi chia ni lo. Ka soi tum ber zawk chu an hne lo na chan tak tak chu Israel fate kha an ṭawngṭai lo vang ani lo. An bawhkhup lo vang an i lo. An zingah Pathian duh lo zong a um tlat a. Pathian thuthlung an bawhchia a, Lalpa duh lo zong paih bo kha hnehna cu lo nia. Cu tak cu ka soi duh lai cu ne zanin cu inn khe kan ngam em han ti cu. Tichuan Joshua chuan engtin nge Lalpa hnenah chuan tih dan tur an zawt mai chu Pathianin an inkheh tir tak tak. E. Levia chi ho chu puithiam ho an nia, an ni tak khi chu khe ve lo la ti te hi om lo re. A ropui pui atang khan, a lian lian atang khan, a sang sang atang khan a khe tir pup pup mai mana. Chiar te an khe zat. Thuah sarih vel an khe in ka hria. Tikhan an mipui ho zong zong kha ko khawm a a ci ci in an kheh phot a a nam nam in an kheh leh a e a chung chung in kheh tir zel a a mal mal in kheh tir zel a chutah kana puan in an kheh lut a a puan in puan kheh zel a chuat an kheh lut a lei an lai a chungah an kheh an zuk kheh ril khawp mai. Ka tel ve lo a ti theih lo. Keini cu kan ṭha ti theih lo. An vai khan lal hma an in lan a, an in kheh ani. Tichuan Pathian duh lo zong sual cu an kheh chuak ta a, an hneh leh thei chauh ani. Unau tu kan ram i hne taktak tur chuan thil dang ani lo, Lalpa duh lo zong kheh ral a ngai. In kheh hi kan ngam taktak em ti hi kan soi duh lai chu ni a. Tin a dot le ah chuan enge Pathian duh lo zawng chu Pathian hian eng sual chiah hi nge a ngai maw ti hi soi le kan duh lai chu. Heta an sual zuk kheh chuah tak ahi chu maw? Sual langsar kheh pawh ngai lo, zungol vei le ruihhlo ti, biakinn ah pawh ron in hmang ngam lo khop ah sual kan ngai maw em em lai hian an kheh chuah tak khi cu a lang lo sual thuhruk thei kha ni tlat mai. A te niang an an kheh rui an kheh rei mai. Huanau tu zungol vei lama kan ṭang ta ni lo. Edik ho kan chan ta ni lo. Rawngbawltu kan rawngbawlna dal chuang lo lang thei lo sual hian min ti chau. Kohhran ho hi hei hi khe chuah kan ngam angem? Kan ram cu buaithlak em em na cu camping ti te hi kohhran committee cun ṭhahnem hin la ngai reng ka tiah tunah pawh kei ni tim te lul hi a in thuah hnem ve lutuk a kan program hi camping camping kumin ah ringawt pawh hin ah voi riat vel camping kan la hma bak ania mun hrang hrang ah chawng hrang hrang kha mahse kan han kem a maw a rawngbawltu chin deuh hi chuan in luhna chi ah kan ngai tawh lo reng kan hman lo kan peih lo lut tura hual sa hi kan nei a maw an bula va kal pawn nam rum rum heng te chu kheh va kan ngai lo an nam sa nia en reng reng puam men sen rum Samro thak khang tiang sual kha kheron hi kan duh a mahse dik tak chuan kan chauhna tak tak hi chu sipai tha ral domi a kana edik ani lo uire ni lo khe fe ngai thil sual te tham ani mai zanin ah chuti zawng chuan sawi uar deuh lek ka duh a hneh leh tak tak tur chuan rawngbawltu rual hian khe dar kan ngam tur ani Lalpa duh lo zawng khe chhuah kan ngam tur ani chuti lo chuan kan hneh mai mai tawh lo vang. Kan naupan laiin Cungleng le hnuaileng in do ti hi primary school an kan zir ṭhin ah cungleng le hnuaileng in do chan cu sakhi le sakhi le satel hi an kawm ah Tichuan rulpui tui hi an hmu fuh ta a, sakhi chuan satel hnenah chuan haw rulpui tui hi inzuan ka hlen siak ang a ti a, satel chuan a ngam lo a, ka bawh ke ang a ti e i bawh ke pawn ka chhan ang che a ti a, an an inzuan ka hlen siak mai chu sakhi chuan a awlsam khawp, satel chu zuang ve hlei thei hek lo, a bawh ke ta vek mai chhan leh ngam si lo a, tlan chhe mai rawh an tia, rulpui chuan an rawn um ta lawm le. E tlan chhia maw, tlan nei thei lo, awi an lum thla ti khan a lum zel a, nakinah chuan sakei in hi zuk deng a, tunge ka in lo deng a tia, keimah tel te a a tia, rulpui tui ka bawk e sakhi in min chhan ngam leh si lo, min pui rawh, min chhan rawh a tia. E tlan zel zawk rawh, ka chhan ngam lo che. A tlan le lum le ta, savawm in a zuk deng le lo chhan ngam lo, ramsa dang dang in kha zuk deng zel, zuk deng zel, a tawp ah mura in a zuk deng ta. Tichuan a han sawi ta a, e kei chuan ka chhan ngam che lawm, lo kal rawh a ti a. A thlan hnuaiah chuan a zak zeh ta ni. Rawlpui chu lo thleng ta a, satel ka zawng a, ka ru ka tui min bawk e sak vek a, i lo hmu em tia. Mura chuan hmu lo reng reng a ti. E i hmu ang. Tah hian satel hnu a taw a ti a ni. Mahse Mura chuan e ka hmu lo reng reng a ti a. Tichuan min dap rawh i duh chuan ka in zawng zawng hi zawng rawh ti. A in zawng zawng chu dap ta a, a hmu lo a ni. Mahse Rualpui chuan ngawi rawh, i hum a ni, i thla kha han pharh teh ti a ni. Tia zakzeh kha a zakzeh lo na lam zong kha phar a um lo ani le lehlam tia naupang in an per ana ka ka phar thei lo a tia. Khai ka awi lo ti ani naupang in an per an na ti ani chuan i phar thei lo ne pon tlem tal ti kau la a tia. A satel zak ze tla lo tawkin a ti kau ti nia maw? A sak a satel zak ze tla lo tawkin a ti kau a, a mei an hmu a, indona chhuak ta. Ka sawi tum lai ber chu satel zak ze tla lo tawk ti kha. Unau hnena chang leh tak tak tur hian rawngbawltute hian kan satel zak ze tla tawp tur hian phar a ngai. Zak kep hian tla tur a ni. Chuti lo chuan kohhran tin hi kan thi thuap em aw ka ti a. Rawngbawltu tal hi inthlah dah lo ila chuan kohhran an nung ang. Kan ram a ṭha lo kan tih zawng zawng pawh hi rawngbawltu hi siam ṭhat kan ngai. Contractor chhe pui pui a hna thawk te pawh hi maw dik tak chuan khawmpui ni khua batch bel hlai hlai an ni duh. Engineer te pawh ni rawh se kohhrana thu thu MLA rual ni se kohhrana mi pawimawh engatinge kan ram a that chuan si lo. Aw unau to ho u, Pathian duh lo zawng i kheh chhuak ang u, i inkheh ang u. Ninevi Pathian in a ngaihdam chan pawh kha maw Ninevi kha a pui khawp a Jonan thun sawi khan lalber thu chuak chu mi zawng zawng in chaw nghei tur ti mai lo ran pawh in nghei vek tur tin mi zawng zawng in sai puan sin tur a ti mai lo ran pawh in sin vek tur sai puan kha tichuan ran te pawh chuan sai puan an sin a ran te pawh chuan chaw an nghei ta a tichuan Pathian chuan a zuk en ta lawm en rawh bung thum chang sawm kha a sawi dan chuan maw tichuan Pathianin an thil tih te a en a an kawng ṭha lo chu an hawisan tih a hmu a an ṭawngṭai an saip sin an ran zawng zawng chaw nghei khang kha a ṭha lo kan ti lo a Lalpa pawn an ran Chawnghei paw hmuang, an ran saip sin paw hmuang, an chawnghei te an au rual te paw hre vek ang. Mahse ngaihdam chan tak chu a en a, an kong ṭhalo zawh chu an hawisan ti a hmu a. Thil dang kan tih kan tih lai hian a pawimawh ber chu Pathian duh lo hawisan hi a ni. Hei tak hi kan ti lo tlat zel a. Chuvang chuan hnehna chang leh tak tak tur chuan chu chu a ngai. Israel fate kha Kanaan ram Pathian in a pek kha e ram ruak a lo ni lo a. A do a an do, a hne a an hne. Pathian in a pek sa kha an lak vek. Kan ti tur hi kan ti lo chuan kan hneh dawn lo, hneh sa pawh ni rawh se. Sual te chu Lalpan cross a ti tlawm vek tawh lo. Mak ka ti deuh chu maw Bible ah hian in chhandamna chu hlau leh khur in thawk chhuak ro ti hi awm a. Chhandamna hi tuman kan thawk chhuak ni si lo, a thlawna kan dawn a ni sia. Engati hlau leh khur in thawk chhuak ro ti kan ti chuan maw awmzia chu maw Noah kha Lalpan tui a let khan Noah kha a awm mai mai a chhan chhuak lo sin. A chhandamna tur a sual chhuak Noah kha nitin lawng tukin a chhandamna tur kha a thawk chhuak asin. Pathian hian he khawvelah hian cross a engkim a hneh tawh a, vanram thleng tur hian chhandamna nitin thawh chhuak ai sin. Kan ti tur hi kan ti peih tlat lo a. Chuvang chuanin kan awm mai mai, kan thu mai mai hi min chhanchhuah a lo tum miah lo. Nitin a lawng tuk a chhandamna chok thawk chhuak tur hian tih tur kan nei. Zanin ah hian Ninevi pawl Lalpan hrem a tum tawh kha a lam let a, a chhan chu an duh lo zawng an hawisan tak vang a ni. Kan neh lehna tur chuan chu chu a ngai. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.